dan. Da odamo počast našem svetitelju koji nas je naučio mnogo, a pre svega ljubavi prema znanju. Sreća nam slava, dragi učenici, roditelji i nastavnici. Velika nam je čast i zadovoljstvo da vas ponovo ugostimo. Hvala što svojim prisustvom uveličavate ovaj svečani trenutak. Pozdravit će vas direktor škole, Mihajlo Rakonjac. Dragi prijatelji, drage kolege, roditelji, draga deca, čast mi je da vas pozdravim u ovom svetom danu i da vam zahvalim što ste došli i što ste ovo naše slave uveličali. Danas je Sveti Sava, dan kada se u svim školama u Srbiji đaci, roditelji, nastavnici, njihovi učitelji okupljaju oko lika i dela Svetog Save. Sveti Sava je to zaslužio i mi na neki način poštovanjem odajemo. Naš Sveti Sava je okupljao i okupljaće, okuplja već 8 vekova naš narod, okupljaće i dalje, mi ćemo ga poštovati dok postojimo. Ja ovog momenta moram da priznam da su naši đaci, naši učenici pripremili jednu priredbu divno posvećenu Svetom Savi i svim prijateljima koji su danas došli. Pa vas molim da naše učenike pozdravite nelepim aplauzom i da ih poslušamo zajedno, a potom vas pozivam na svečani ručak koji je pripremljen u zbornici škole. Još jedanput vam hvala i neka je srećna slava. Hor peva pesmu Mala svetosavska molitva. U mnogome obeležila našu istoriju. Ove godine obeležavamo 800 godina od krunisanja Stefana Prvovenčanog. Tamara Milić, 601, govorit će nam o Savinom odlasku u Nikeju, gde je izvojevao samostalnost Srpske crkve i države. 800 godina od sticanja samostalnosti Srpske crkve. U Nikeji je carovao car Teodor I, koji je dočekao Savu s velikom ljubavlju, jer je mnogo slušao o njegovim podvizima u Svetoj Gori. Pošto je duže vreme bio carev gost i uspešno svršio sve manastirske poslove, Sveti Sava se spremio da krene natrag, ali primivši Bogom poslani savet u srce svoje, on odluči da pristupi ostvarenju svoje zavetne misli i reče sebi i svojim pratiocima: Sada je vreme da s Božjom pomoću ostvarim želju srca moga, o zemlji naroda moga. Položivši sve nade u Gospoda Boga, izađe pred cara i zamoli: Bogu, koji želi spasenje svima, pa i nama, učini da se pravoslavna vera množi, pa nam podaje arhijepiskopa da prosvećuje u našoj zemlji i uči u Gospodu. Car moje radosne duše molbu ispunio. Od svih prisutnih, časnih i svetih,
car odabra baš Savu za visoki čin apostolskog prestola. Sada sigurni, car i patrijarh savjetovaše Savu. Sada tvoje reči, upućene narodu, spojene sa vlašću, imaju i Boga za pomoćnika. Dok je Sava duboko u sebi mislio kako nije dostojan tog stepena, razmišljajući samo kako da se odupre carovoj odluci, ipak nije uspeo, pa se pokori. Po svetoj volji nek Bog izvrši vašu svetu zapovest na nama grešnima. Tako naš otac Sava bio rukopoložen 1219. godine za arhijepiskopa sve srpske zemlje. Hor peva pesmu na Svetog Savu. Savino raskidanje sa zemaljskim životom, poverenje u božanstvo i odlazak na daleki put dramatizovali su učenici 8.2 Mihajlo Matović i Luka Obradović, učenici 5.1 Đorđe Vidić, Dušan Talić, Vera Kiprijanović i Miloš Sudar. Uživajte u kratkoj predstavi Putovanje Svetog Save. Pred vama je uzbudljiva, poučna i pomalo tužna priča o putovanjima najvećeg svetitelja i prosvetitelja, princa i monaha. To nije tek još jedna priča o Svetom Savi, to je putovanje na koje krećemo upravo sada. Ko rođene sestre, crkva i država, beše u vreme kad Stefan i Sava vladahu zajedno, mudro i pošteno. To dva behu brata, al kraljevstvo jedno. Divljahu se ljudi i mnogi narodi, ko Božja ruka srpski narod vodi. Tada Sveti Sava odluči da krene u grad Jerusalim, sve do svete zemlje. Njegovo kraljevsko visočanstvo, kralj Stefan Nemanjić prvovenčani. Teško svuda, svome bez svojega. Moj mlađi brat je po mudrosti mnogo puta bio stariji od mene i od Vukana. Kada smo Vukan i ja ratovali, samo on je bio sposoban da nas pomiri. Da nije njega, koliko bi samo ljudi poginulo. On je imao i još uvek ima silu Božiju u sebi. A kako to znaš? To se moj vojvoda jednostavno osjeti. Kao što znam vazduh koji dišem, tako znam da je njegova molitva pred Bogom vredi puno. I u Vizantiji ga veoma cijene. Mnogi strani vladari ga poštuju više nego mene i više nego što su poštovali našeg oca velikog župana Nemanju. Njegova sposobnost da pomiri ljude je stvarno izvanredna. Pomoz Bog Savo. Bog vam pomogu. Bog je najveći mirotvorac. Ja se samo pomalo ugledam na njega. Čitao sam i ja Sveto pismo, ali nisam nikada uspio da ga toliko dobro razumem kao ti. Bog daje svakome da razume koliko je potrebno. Učim već godinama ljude nauci Božjoj, ali osjećam u srcu jednu prazninu. Kako prazninu, brate? Reci šta te muči. Osjećam prazninu i nedostaje mi jedno mesto. Veoma često sanjam da sam tamo. Imam osjećaj da će mi tamo molitva nebrojeno puta biti jača. Gde je to? U svetoj zemlji Palestini, brate moji, u zemlji gdje je živeo i umro Gospod Isus Hristos. Otišao bih tamo, ali se bojim da ostavim Srbiju u ovakvim teškim vremenima. Bojim se da se nešto ne desi, a ja ne budem tu. Pa ništa neće biti za mesec ili dva.
Moj vojvodo, to putovanje ne traje mesec ili dva, već skoro godinu dana, a i za to je potrebno dosta novca. Kud se đede, car Nemanje blago, 7 kula, groša i dukata. Ti kao da si zaboravio na ovu pesmu. Nisam, a... Ako treba blago da se troši, nek se troši na takav način. Moje molitve vrede više i od 70 kula blaga, a kamoli jedne godine putovanja. Ako nemaš dovoljno novaca kod sebe, eno carskih riznica za tebe su otvorene. Hvala, brate. I ovde, i u Jerusalimu, Srbija će uvijek biti u mojim molitvama. Za 7 dana kreće. Srećan put! Hor peva pesmu Sveti Sava na Golgoti. Mjesta će grešni ljudi razbeže tebe, o Hriste naš, molim se tebi, iz čistih grudi, da mome rodu pokoja daš, žarom pregnuća vjere i nade, štiti ga krepi u svakom trenu, milosti tvoje daruj mu moć, vodi ga miru i sreće vrelu, razgoni tamu i mrtvu noć, žarom pregnuća vjere i nade, njegovog duha raširi let, ne daj mu klonut tu sili jada, za slavu nek je slobodan let, ljubavlju slogom napoj ga krepi i blagoslovi sav narod moj, a divni dušman nek s mukom strepi, kad srpstvo stane u jedan stroj, a divni dušman nek s mukom strepi, kad srpstvo stane u jedan stroj. Od rane mladosti, put Svetog Save je bio težak, budući da se od njega očekivalo da preuzme krunu. Međutim, putem uzvišenim krenuo je smelo, bez bojazni i sumnje, u sigurnost božanske staze. Život Svetog Save je opredeljenje za nebesko, predstavit će vam naši učenici Lazar Joksimović 8.1 i Ivo Vuković 8.3. Uživajte u prezentaciji. Sveti Sava je tokom svog ovozemaljskog života na brojnim putovanjima širom sveta posetio mnoga mesta, obogativši sebe mnogobrojnim duhovim iskustvima koje je preneo našem narodu. To je najpre učinio boraveći u manastirima Svete Gore, gdje je pored bogoslovskih nauka izučio medicinu i pravo. Za ono vreme Sveta Gora je bila ne samo duhovni, već i naučni centar, svedočeći time o neraskidivoj vezi između vere i nauke. To je Svetom Savi bilo od velike pomoći prilikom pisanja crkveno-pravnih dela, kao što su Krmčija, Karejski, Hilandarski i Studenički tip. Sveti Sava je u Srbiju preneo uzore svetogorskog manastirskog života, to jest osnovao je manastire, lavre i isposnice. A stečena znanja iz oblasti medicine su mu pomogla prilikom izgradnje prve bolnice pri manastiru Studenica. U upustvima brata Stefana, Sveti Sava učestvovao u 2 diplomatskim misijama. Prvo, u kojoj je trebalo da pregovara sa Strezom, bugarskim velikašem, završila se neuspešno. Naime, monah Sava odlazi u logor bugarskog velikaša Streza, odignut na granici, i pokušao da ga ubedi da napusti učešće u savezu protiv Raške. Savin govor je ostavio jak utisak na neke vodeće ljude, ali ne i na Streza. Pošto diplomatija nije dala rezultate, Sava odlazi noći. Iste noći Strez biva ubijen, te po rečima biografa Teodosija, Gospod koji je blizu pravedne moli, da usliša molitvu oni koji ga se boje, posla anđela ljuta da ga ubode posred ljutoga srca njegova. Drugu mnogo značajniju diplomatsku misiju Sava je obavio kada je 1220. godine Srbiji zapretila velika opasnost od ugarskog kralja Andrije II. Tada je Sava veštom diplomatijom uspeo da ugarskog kralja pretvori od srpskog neprijatelja u prijatelja. Domentijan i Teodosije objašnjavaju uspeh ove misije Savinim čudotvornim moćima. Naime, dogodilo se čudo molitvama Svetoga Save, kada usled najžešće letnje vrućine pade krupan grad, od kojeg ugarska vojska nastrada i kralj videvši to čudo, vrati se natrag. Složene političke okolnosti na Balkanu početkom 13. veka, a isto tako složena crkvena situacija u Srbiji, bili su pozadina misije Save Nemanjića u Nikeji, čiji je rezultat bila autokefalnost srpske crkve. Savin boravak u Solunu imao je velikog značaja za razvoj srpskog crkvenog prava,
jer je on tu organizovao rad, a značajnim delom i sam učestvovao u stvaranju srpske redakcije vizantijskog Nomohamona, koji će postati poznat pod imenom Nomohaman Svetog Save. U godini 1229. Sava iz Dalmacije plovio za Palestinu, obišao Jerusalim, Vitlem, Jordan, kao i manastir Svetog Save Osvećena. U povratku prošao kroz Malu Aziju, gde je posjetio nikijskog cara Jovana Duhu Vatati, a zatim je otišao na Svetu Goru, gde je boravio u Vatoped i Hilandaru. U zimi 1229. godine najverovatnije boravio u Solunu, gde se sastao sa Teodorom Anđelom. Njegovo putovanje je imalo velikog značaja za razvoj bogosluženja u Srpskoj crkvi. Na ovom putu Sava je sigurno proučio Jerusalimski titul, po kome je organizovan život u manastiru Svetog Save Osvećena. Po povratku iz Srbije u 1230. godine u bogoslužbenu praksu Srpske crkve uneo neke elemente iz ovog tipika. Odluku da se povuče sa položaja srpskog arhijepiskopa Sveti Sava je saopštio na saboru u Žiči i za naslednika postavio svog učenika Arsenija. Potom se uputio na drugo hodočašće u Svetu zemlju. Ukrcao se u Budvi u proleće 1234. godine i uputio se ka južnoj Italiji. Iako je brod kojim je Sava plovio bio žrtva gusarskog napada, Sava je ipak uspešno prispeo u luku Vrinci. Odakle se zaputio u Palestinu, gde se u Jerusalimu sastao sa patrijarhom Atanasijom. Slobodno se dalje kretao po Egiptu, gde je vladala dinastija Ejubida. Sastao se i sa Aleksandrijskim patrijarhom, a zatim ga je lično primio sultan Al-Kamil, koji mu je obezbedio vodiče za obilazak Sinaja. Sa Sinaja ponovo odlazi u Jerusalim i preko Antinohije dolazi u Malu Aziju. U Carigradu je ponovo boravio u manastiru Bogorodice Vergifide, gde je primio poziv od cara Ivana Asena II, koji ga je pozvao u posetu. Po povratku sa drugog hodočašća u Jerusalim, Sveti Sava je prolazio kroz Bugarsku, gde se upokojio 14. januara 1236. godine, po tadašnjoj Bugarskoj prestonici Trnu. Sahranjen je u tamošnjoj crkvi 40 mučenika. Hor peva pesmu Molitva. Sačuvaj Bože sve dobre ljude, mira i zdravlja nek svakom bude. Pomozi Bože, ne daj da strada onaj ko voli i ko se nada. Pomozi Bože, ne daj da strada onaj ko voli i ko se nada. Pomozi onom koji se kaje i daj da ima onaj ko daje. Pomozi Bože onom ko brani, on je na tvojoj strani. Pomozi Bože onom ko brani, on je na tvojoj strani. Sačuvaj Bože sve dobre ljude, mira i zdravlja nek svakom bude. Pomozi Bože, ne daj da strada onaj ko voli i ko se nada. Pomozi Bože, ne daj da strada onaj ko voli i ko se nada. Pomozi onom koji se kaje i daj da ima onaj ko daje. Pomozi Bože onom ko brani, on je na tvojoj strani. Pomozi Bože onom ko brani, on je na tvojoj strani. Sveti Sava je bio inspiracija i za naše narodne pevače, koji su prepoznali njegovu veličinu i zaslugu, a naročito neraskidivu vezu prema Stefanu Nemanji. U pesmi Sveti Savo, koju će vam predstaviti Ana Krišto, 5:3, on će pred narodom odbraniti svoga oca i učitelja blagom i mudrom reči. Sveti Sava. Zbor zborila gospoda Rišćanska, kod bijele crkve Gračanice. Bože mili čuda velikoga, kuce đede car Nemanje blago, 7 kula, groša i dukata. Tu se desi Nemanjiću Savo, pa govori gospodi Rišćanskoj. Oj Boga vam gospodo Rišćansko, ne govorite o mom roditelju, ne govorite, ne grešte duše. Nije babo raskovao blago na nadžaki ni na buzdovanu, ni na sablje, ni na bojna koplja, ni na dobrijem konjma na ratove, već je
babo potrošio blago na 3 slavna srpska manastira. Jednu babo sagradio crkvu, bijel vilindar na sred gore sveta, krasnu slavnu sebi zadužbinu, vječnu kuću na onome svetu, gdje se njemu poje liturđija onog sveta kao i ovog. Drugu babo sagradio crkvu, Studenicu na Vlahu Starome, krasnu slavnu majici zadužbinu, svojoj majici carici Jeleni, vječnu kuću na onome svijetu, gdje se njojzi poje liturđija onog sveta kao i ovog. Treću babo sagradio crkvu, Milješevku na Hercegovini, krasnu slavnu Savi zadužbinu, vječnu kuću na onome svijetu, gdje se njemu poje liturđija onog sveta kao i ovog. Uglas vitnu Gospoda Rišćanska, prosto da si Nemanjiću Savu, prosta duša tvojih roditelja, prosta duša, a čestito telo. Što nosili, sveto vam bilo, što rodili, sve vam sveto bilo. I što god rekla Gospoda Rišćanska na sastanku kod Bijele crkve, što god rekli, kod Boga se steklo. Hor peva pesmu Rasku Svetom Savi recimo hvala. Sveto Simeona i Svetoga Save kod današnjih evanđelskih dana, za sve što je svetilo srpstvo, Rasku Svetom Savi recimo hvala, Rasku Svetom Savi recimo hvala, pesniku duhovnih mudrosti, podvižniku graditelju Hilandara, utemeljivaču države srpske, Rasku Svetom Savi recimo hvala, Rasku Svetom Savi recimo hvala, nauči nas veri pravi pokajanju, održavstvom za svetli školska slava. Svetosavska deco, učitelju srpskom, Rasku Svetom Savi recimo hvala, Rasku Svetom Savi recimo hvala. Naš svetitelj nas je usmeravao i ka drugim narodima, pokazujući nam put ljubavi, tolerancije i razumevanja. Ruski manastir je njegova prva sveta kuća. U to ime učenica Katarina Necić, 601, otpevaće vam rusku duhovnu pesmu uz muzičku pratnju Filipa Olujića i Andreje Bojović, 801. Как на травушки, на муравушки, там стоит церква, она новая, церковь новая, богомольная, как у той церкви, золотой престол, на престоле том Божья Матушка, она чтит книгу Евангелия, прилетали к ней два ангеля, архангеля. Hor peva pesmu, to je bila školska slava. To je bila školska slava i škola je još od jutra sjala od svetlosti naših glava. To je bila školska slava, podnese naša pesma bila kao žar, ptica koja širi krila i nadleće orahe topole i dudove oko naše škole. Dvorana
Zahvaljujemo svim nastavnicima koji su učestvovali u izvođenju programa. Nastavnici muzičke kulture, magistru Biljani Bulović-Marić, nastavnicama srpskog jezika Ani Stojanović i magistru Maji Anđelković-Šebuljev, nastavnicima istorije Vladu Marijanu i Pavlu Pavloviću, nastavnici ruskog jezika Jeleni Vukičević-Radojičić i veroučitelju Predragu Mladenoviću. Nadamo se da ste uživali. Pozdravljamo vas do narednog susreta.